ata amene mukuona pa chithunzipo, ata amenewo dzina lawo ndi Exton Saidi. Exton Saidi ndi wa zaka 24 zakubadwa, ndipo mkulu amene amakhala mboma la Nkatabe. So nkhani yayikulu imene yatibweretsa pano yokhuza Exton ndiyonena kuti mkulu ipadakali pano ali mchitokosi cha polisi, andi akumusunga polisi pomuganizira kuti yeye wapha mwana wake omupeza. Mwana yemwe wamuphayi ndi mwana wa chaka chimodzi komanso miyezi 9 zakubadwa. So nkhani yonse ndiyonena kuti malingana ndi mneneri wa polisi kumeneku ku Nkatabe amene ndi Devolta Miti asimikiza zakumangidwa za mkulu amene kunena kuti amumanga kambota kumuganizira kuti ndiye amene wapha mwana wake amene adali wa chaka chimodzi komanso ndi miyezi 9. Mwanayi mongatakamba kale ndi mwana omupezamo, koma mkuluyu tukamba kuti dzina lake ndi Exton Saidi. Ndipo malingana ndi momwe apolisi wa afotokozera akunena kuti izizi zidachitika pa 1 limene ndi mande lomwe langopitali, kumene ndi muzi mwa manyenyezi, kumene ndikuyandikana kwambiri ndi trading center ya Chikwima imene ikupezeka mu district yomwe ya Nkatabe. Akufotokoza kunena kuti mkulu amene Exton Saidi pamodzi ndi mkazi wake adapita kumunda, monga tonse tikudziwa kuti padakali pano tili mu nyengo ya mvula imene anthu akukhala kalikiliki ndi za kumunda. So iwo atapita kumunda adatsiya kamwanaka pa khomo, ndipo momwe amakasiya anakasiya kamwanako kamba kunena kuti sinangasika mayenda chifukwa nkakang'ono ndanakasiya pa khomo. Then anthu achatapita kumunda chilichonse chichitika, komano nkuti zonse zofunikira za kumunda zinali zisanathe. Akulu wa Exton Saidi anachoka kumunda kucha ndikupita no kunyumba okha, mkazi tikumusiya kuti kumunda kucha. Iwowa ndikuchoka kumunda kupita kunyumba, mkazi kumusiya kumunda atatsalano ekha. Ndeno zinapezeka kunena kuti mmene mayi wake ya mwanayi amabwerera pa khomo anapeza kuti mwanayo ali mu bucket, akuyandama mu bucket ya madzi ya mufotokoza kwawo kufotokoza choncho. Andi atachotsedwa mwanayi adapeza kunena kuti atamuyang'ana amapeza kuti ali ndi mabala amene akutulutsa magazi kumene mkamwa mwake, ndipo zikuonesa kuti mabala amene wawo adapezeka mwanayi asanagwetsedwe mu bucket imo. Ndeno apolisi atachita kafukufuku zinapezeka kunena kuti mwanayi akuoneka kuti wavulazidwa ndi munthu wa pabanja pompo, ndipo mukufotokoza kwawo akufotokoza kunena kuti malingana ndi masources amene apezeka zikuonesa kuti pambali ponena kuti anthu ambuyo amakhala, komano pakhala pakuchitika mikangano m'banjamu nkhani ya mwana ameneyi. Ndipo malingana ndi apolisi akuganizira kunena kuti mwanayi wachita kuphedwa ndi mkulu ameneyi. Malingana nanso ndikunena kuti pakhala pali kali mikangano yosiyanasiyana imene yakhala ikuchitikapo m'banjamu, musayipale kuti tafotokoza kuti mwanayi ndi mwana omupeza. So patha kukhala zifukwa zambiri zimene anthuwa angakhalire osagwirizana chifukwa chakupezeka kwa mwanayo m'banjamo. So malingana ndi kulankhula kwa amenewo apolisi afotokoza kuti akunsunga mkulu amene kuti no akakhale akuonekera ku polisi kumene akakhale akufunsidwa mafunso pa nkhani ya imfa ya mwana amene. So timafuna tione nkhani kunena kuti komano ngati ndiyo nchosopano tinene kuti kukhala ndi mkazi kuti ali mwana kale chizikhala chipinjo ngati ukuona kuti nzosayenera kwa iwe. Chifukwa chani ukufunsira munthu unazo kuti ali kale ndi mwana, kuyika chifukwa chiopsezo moyo wa mwana omupezamo. Chonsecho kuzozo kuti sungakwanise kulera ana enu ake. Chifukwa chani munthu umalimbanso mtima ndikumakafunsira akazi kuti ali kale ndi wana. Mwina zikakhala kuti umabisiridwa kuti ankakubisira ungozitutumukira zingakhale zinthu zinanso, komano nkhani yonena kuti mwina munakambirana kale kuti achimwene momwe mukutitengamo ineyo ndili kale ndi mwana. Choma kadaniranaso ndi mwana omupezamo ndi chani? Movanso mwana wa chaka chimodzi komanso miyezi 9. Tinganene kuti iwo amadana naye munjira yanji kuti mwanaye amawabowa motani kuti mpaka akafike kuti akamuphe. So azibambo ambiri ndikuyipa mtima chifukwa ukuku ndikuyipa moyo. Ngati amadziwa kuti mwanayo sakunsangalatsa kunali kwabwino pachiyambi pomwe sakanamufunsira mkazi kamba kunena kuti tinene kuti izizi sizodwa chilo tutumukira kuti mwina wangodapo kuti mwana mnyumbamo alimo
komano ndizoti nzachidziwikire mmene ankafunsirala kuti mwanayi anali akudziwa kuti alipo. So chokapheranso mwana ndi chani? So nkhani imene timafuna tikupatsire ndi imeneyi, nkhani yokhuza kuphedwa kwa mwana amene waphedwa ndi bambo ake omupezamo. Zimene nzoperekanso mantha kwambiri kwa azimayi osiyanasiyana amene mwina tili ndi ana amene sitinakwatiwe, kuti mwina azibambo amene tingawapezenso mwina angamakhale ndi maganizo otere. So nkhani yayikulu imene ndimafuna muyike maganizo anu, timve kuti niwe mukuona bwanji nanga mungayikepo mfundo zotani pa nkhani imene yonena kuti mwana waphedwa ndi bambo ake omupezamo, kudula moyo wa mwana yemwe sanakwanitse zaka ziwiri zomwe, kuti zaka zomwe ali nazo ndi chaka chimodzi komanso miyezi 9 basi. Mwana wachichepere kwambiri, nzibambo okuphayi ali zaka zokwana 24, bora iyeyo wakhala pa dziko lapansi zaka 24, koma mwana wakukhala chaka chimodzi komanso miyezi 9 ndi kumakamupha. Chosangalatsa ndi chani kuti nozitero nangano chikhala kuti iyeyi wako wina wake anaganizanso zomupha? Ndi chifukwa chani mwina anthu sitikhala achikondi kwa azinzathu? Mitima yathu ndiyozizira chifukwa chani? Komanso chinthu china chimene ndimafuna ndifotokoze nchona kuti pakati pakhala pakuchitika imfa zosiyanasiyana, imfa zochuluka. Tinene kuti pakati pakudusa mphepo ya imfa, tinene kuti chimene chochitika kwenikweni ndi chani? Chifukwa pa nkhani zophana anthu ndi akuphedwa ambirimbiri. Sabata yatha ndi sabata ino maissues ophedwa akuchuluka. Komanso anthu amene akuzimangirira omwe akumazipha okha tsopano chiwerengero chawonso chikukwera kwambiri. Tinene kuti chimene chikuyenda pakatipa ndi chani kwenikweni? So pambali pa zonsezo ikhalenso ndi nthawi yomapempherera dziko lathu. I think pali kena kake kamene kakuyenda kamene mwina kakufuna katatisokoneza tonse, kakufuna katipange skarati tikhale osagwirizana ndi kutolerana, m'malo mwake tizingokhesa mwazi opandanso kuchita mantha aliwonse. Chifukwa ukuku ndi kukhesa mwazi, kuchotsa moyo wa munthu. Ndi chani nanga kukhesa mwazi wanthu? Chifukwa chani? Mitima yathunso chikondi mwa ife mulibe, tikuchita zinthu mosayang'ana komanso mosamva chisoni chilichonse. So timve maganizo anu through comment section zamomwe mwayionera nkhani imene. Potsiriza Aexton Saidi amene wawa ndochokera mudzi mwa njerenjere, ndipo iwowa nda ochokera mfumu yayikulu Mkaya mboma la Balaka, koma issue iyi yachitikira ku Nkhata Bay kumene amakhala ndi mkazi wawo. So through comment section mongati akamba kale timve maganizo anu. Andi mu video ya mtsiku lero mudali ndine wanu Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda osewelesa like komanso subscribe kuti tithenso kukatsirani ena mwa videos amene tikukonzerani pa YouTube channel. Bye.